bawb a Croeso nôl I taro gyda ni. A wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad yr wythnos sy'n dechrau'r 20 o Ebrill 2026. A ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I edrych ar sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael gair bach o gyngor wrth ysbryd, jyst i'n helpu ni drwy'r wythnos. So croeso mewn ysbryd. Gewn ni please egni'r wythnos, please ysbryd. OK. A egni'r wythnos yw gwas y cwpanau. Nawr mae gwas o gypannau yn egni lyflu, okay? Mae fe'n egni ifanc. Mae fe'n egni sy'n llawn cariad. Mae fe'n egni sy'n llawn hwyl a sbri, okay? Nawr, bod hwn yn dod lan I chi wythnos yma, mae hwn yn gweithio fi gallai fod naill ai person fel un yn dod mewn i'ch bywyd chi ar y foment, okay? Gallai fe fod yn blentyn I rai o chi, okay? Gallai fod plentyn yn dod mewn i'ch bywyd chi neu mae plentyn mynd I wario ran hanfodol yn eich bywyd chi wythnos yma, okay? Gallai fe fod egni fel yna. Neu hefyd, gallai fe fod rwy'n yn dod mewn i'ch bywyd chi, neu rwy'n chi'n nabod, rwy'n sy'n mynd I hal amser â chi wythnos yma, sy'n really yn berson, sy'n llawn hwyl, maen nhw'n joio'i hunain, okay? Maen nhw'n joio bywyd. A achos bod nhw fel yna, maen nhw'n neud I chi dimlo fel yna hefyd, okay? Chi yn dod mewn i'r egni ifanc, llawn hwyl a sbri yma, okay? Mae fe fel egni hyd a lledrith, really, okay? Egni sydd yn bositif a just yn egni pyr yn dod mewn I chi fan hyn, okay? Mae fe hefyd gallu dod mewn â cariad I chi, so os I chi yn edrych am gariad, drychwch mas am rywun fel un sydd yn ifanc, yn I meddwl os nad I nhw yn I corff, okay? Gallai fod nhw hefyd yn rwy'n sydd ti'n mynd bach yn ifancach na chi yn dod mewn i'ch bywyd chi. Okay. So drychwch mas am berson fel un os ych chi'n edrych am gariad wythnos yma. Diolch ysbryd. Gewn ni please sialens yr wythnos, please ysbryd. Beth yw sialens yr wythnos? OK. A'r cerdyn sydd gyda chi yn eich sialens wythnos yma yw'r cerdyn cymedroldeb, OK? Temperance. Nawr mae hwn yn gweithio fi bod angen rwy falans rwle, mae angen cydbwysedd rwle yn eich bywyd chi, okay? Mae rhywbeth yn eich bywyd chi sydd tymed bach mas o gydbwysedd ar y foment, okay? A nawr mae angen I chi ddod â hwn nôl mewn i'ch bywyd chi. Mae eisiau balans o bopeth mas yno chi, okay? Dyna beth mae'r cerdyn ma'n gweithio fi. Mae hefyd gallu siarad am just wneud pethau tymed bach ar y tro. Dim or-wneud bethau hefyd, okay? So triwch pyd o or-wneud pethau wythnos yma, achos os newch chi felly bydd pethau mynd tymed bach o'r wyth, okay? So just cadwch fynd na'r cydbwysedd yn eich bywyd chi na'r wythnos yma, a pidwch gor-wneud bethau, okay? Diolch ysbryd, okay. Gewn ni please ysbryd, dyneges di am yr wythnos, please, I gair bach o gyngor, ysbryd. Diolch yn fawr. A beth sydd gyda ni yw cerdyn y byd. Na fi'n mynd I ddod I mised dros hon, achos mae'n noth, a nag yw YouTube lico pobl noeth, okay? Cerdyn y byd sydd gyda chi fel gair o gyngor wrth ysbryd. Mae hwn yn gweithio fi, mae angen I chi ddod â rhywbeth I ben. Mae angen I cylch o'ch bywyd chi, penod o'ch bywyd chi ddod I ben nawr. Byddwch chi'n gwybod yn eich greddf beth yw hwn, okay? Mae'n amser nawr i'r cylch yma o fel chi wedi bod yn byw I ddod I ben, mwyn dechrau rhywbeth newydd, okay? A dyna neges ysbryd wythnos yma. Mae angen I chi ddod â rhywbeth I ben fel eich bod chi'n gallu symud mlaen nawr. Okay, diolch ysbryd. Rai, beth fi'n mynd I wneud? Fi'n mynd I eglurhau'r cerdiau yma I gael neges tyma bach mwy twfwn I chi. Diolch ysbryd. Llwn ni eglurhau gwas yr... Llwn ni eglurhau gwas y gwpanau, please. Eglurhau gwas y gwpanau. OK, a ni'n eglurhau gwas y gwpanau gyda cerdyn y maidwy, OK? Mae'r maidwy yn siarad am fyn yn fewnol, okay? Mae fe'n cymryd amser mas. Mae ole fe dal na, ond mae fe just wedi mynd yn fewnol am dyma bach, just I fel wneud dyma bach o reset mewn ffordd, okay? Mae fe wedi mynd yn fewnol I falle wella rhywbeth am ei hunan, neu I dyfu yn ysbrydol, okay? A bod hwn yn dod lan gyda gwas y gwpanau, mae hwn yn gweithio fi, chi'n cymryd tyma bach o amser mas I fynd yn fewnol
i ffindo'r egni yma tu fewn i chi, Yr egni yma sy'n neud i chi dimlo'n ifanc, do. Yr egni yma sy'n neud i chi dimlo'n llon, do. Sy'n neud i chi dimlo'n chwaraes, Dyna'r egni chi'n mynd i gael. Ond mae rai bod chi'n mynd yn fewnol gynta. Mae rai chi weddol, beth sy'n mynd mlaen yn y fywyd i mynd in? Beth i fi moyn newid yn y fywyd? Fel i fi mynd i gael fwy o hapusrwydd yn y mywyd fan hyn, A chi'n cymryd angen i chi gymryd mach o amser mas wythnos yma. Jyst i fynd mach yn fewnol a meddwl, beth i fi moyn yn y mywyd nawr, Beth sy'n mynd i wneud i'n olau i dyfu. A wedyn bydd hwnna'n rhoi'r cyfle i chi gamu mewn i egni gwas y cwpanau fan hyn, A hyd yn oed os nagech chi o hwn, mae rwy'n yn dod mewn i chi yn eich bywyd chi i ddod ag egni newydd i chi, Mae real neges fan hyn o egni newydd yn dod mewn wythnos yma i chi, So drychwch mas am hwnna. Beth fi'n mynd i wneud nawr? Gallwn ni eglurhau'r sialens, please. Gallwn ni eglurhau'r sialens. A chi'n eglurhau'r sialens gyda'r 4 o bentecle. Mae'r cerdyn yma yn siarad am dala ar i rywbeth rydyn, Chi'n dala ar i rywbeth lot rydyn ar y foment. A mae'n bwysig i chi falle adael fynd tyma bach fan hyn, Dyna'r neges, ac mae'n dod â'r sialens. So, bod rhaid chi gadw cydbwysedd, A mae cydbwysedd gallu fod, gallwch chi fod yn dala ar i rhywbeth rydyn a mae hwnna'n dod i'ch bywyd chi mas o gydbwysedd, Neu felly gallwch chi fod rydd gyda pethau a mae hwnna'n pwno chi mas o gydbwysedd, ond mae hwn yn gweithio fi fan hyn. Chi'n dala ar i rhywbeth rydyn ar y foment, neu gyw pethau mewn cydbwysedd yn eich bywyd chi, So falle gadewch fynd tyma bach o rhywbeth, Gadewch eich hunan i fynd tyma bach, Pidwch bod mor, beth maen nhw'n gweud, uptight, Pidwch bod mor uptight, Gadewch eich hunan i fynd tyma bach wythnos yma, Joiwch tyma bach fwy. Stepwch mewn i'r egni chwaraes yma, Achos bydd e'n neud lot o ddioni i chi, Mae hwnna'n neges penodol fyna i rywun, Please, pidwch dala ar i pethau rydyn. Byddwch mwy agored wythnos yma, Diolch ysbryd. A gem ni nawr, please, eglurhad, please, ysbryd ar cerdyn y byd. Eglurhad ar cerdyn y byd, please. A beth sydd gyda ni, cerdyn y cariadon. Nawr den, os i chi'n gadael y peth yma i fynd, os i chi yn trio ffindo cydbwysedd yn eich bywyd chi, chi'n dod â cylch hen i ben, fi'n mynd i ddod i honna fel yna, a wy'n i bydd dim problem dy YouTube. Chi'n dod â cylch i ben mwyn ffindo cariad newydd. So os i chi yn edrych am gariad, mae cariad chwaraes yn dod mewn i chi fan hyn wythnos yma, Drychwch mas am y person yma, achos mae nhw'n dod mewn i chi wythnos yma i rai o chi, Person chwaraes, person sy'n felly mach yn ifancach na chi, os nad ydyn nhw'n ifancach na chi, maen nhw'n ifancach na chi mewn meddwl, Maen nhw'n berson sy'n chwaraes, sy'n joio bywyd, mae rhain yn dod mewn i'ch bywyd chi, a gallan nhw fo'n gariad newydd i chi, gariad hir dymor fan hyn, partner i chi'n dod mewn fan hyn, os i chi'n edrych am gariad, Ond mae rhaid i chi ddod ar hen gylch i ben yn gynta, mwyn camu mewn nawr i egni y cariadon fan hyn, I gael cariad pyr, cariad iawn, sy'n iawn i chi, fi'n teimlo fan hyn, Diolch ysbryd. Be fi'n mynd i wneud na, fi'n mynd i edrych ar hwn mewn cwpl o wahanol ffyrdd. Gan bod ni wedi siarad am gariad, fi'n mynd i ddechrau'r cariad, So, os ych chi'n edrych am gariad, drychwch mas am rwy'n ifanc, neu ifanc i meddwl, os nad ydyn nhw'n i corff wythnos yma, yn dod mewn i chi, a egni ffres, egni cariadus ag egni chwaraes, Drychwch mas am berson fel yna. Cirwch mewn i chi'nan i felly ffindo mas beth i chi moyn mas o gariad, Achos bydd hwnna'n helpu chi symud mlaen wedyn os i chi yn edrych am gariad. A wedyn ni, mae eisiau balans yn eich bywyd chi, Newch yn siŵr bod cydbwysedd gyda chi yn eich bywyd. A pidwch dyla ar i rhywbeth rydyn. Fi'n credu bod rai o chi'n dyla ar i hen feddylrwydd neu hen berson hyd yn oed, person sydd wedi bod yn eich bywyd chi yn hir, chi'n dyla ar nhw fan hyn a mae angen i chi adael nhw i fynd. Mwyn bod chi'n cael cylch
a gallu symud mlaen i ffindo'r cariad i chi fod gyda, am ran nesach bywyd chi, am y cylch nesaf. Ond newch chi ddim ffindo'r cariad newydd, so bod chi'n dod i ben ar cylch sydd yn mynd ar y foment. Mae rai chi ddod â hwnna i ben cyn bod chi gallu symud mlaen fan hyn. Os chi mewn perthynas yn barod, wedyn ni, chi'n cymryd mach o amser mas, a chi'n penderfynu dod â elfen mwy chwaraes mewn eich partneriaeth, mewn eich perthynas. Chi'n dechrau, felly bod mwy chwaraes, meddwl, ni wedi bod cymryd popeth mor serious am cwbl o flynyddau fan hyn, a nawr mae'n amser i ni, felly, i ail ymuno yn gilydd, felly, tyfu'r berthynas fan hyn, A mae hwnna'n neges i rywun fan hyn. Ond mae rhaid chi gadw pethau mewn balans, dim dylar rydyn i rhywbeth. Roi mach o felly ryddid i'ch gilydd fan hyn os ych chi mewn perthynas yn barod, rwch mach o ryddid i'ch gilydd, achos mae fe'n mynd i wneud pethau well i chi yn yr hir dymor. Dewch ar cylch sydd wedi bod yn anodd nawr gyda chi ben, a drychwch am ffordd newydd o symud mlaen gyda chariad fan hyn, Achos chi yn caru'ch gilydd os ych chi mewn perthynas, a gallwch chi wella'r perthynas yma. Gallwch chi symud mlaen mewn ffordd positif gyda'ch perthynas, Ond i wneud na, mae angen i chi ddod â tyma bach o elfen chwaraes mewn eich perthynas chi, neges fyna i rywun. Diolch ysbryd. Strachwn ni ar hwn fel gyrfa neu busnes neu gwaith wedyn i fan hyn. Mae angen i chi gymryd amser mas i ffindo mas beth i chi moyn wneud. Beth sy'n mynd i wneud i chi dimlo yn llawn pasiwn, beth sy'n mynd i ddod â cariad mewn i chi yn eich gyrfa fan hyn, Mae rai o chi yn meddwl newid gyrfa, mae rai chi ddod â hen yrfa i ben mwyn ffindo cariad at gyrfa newydd fan hyn, Mae hwn yn neges benodol i rwy'n. Mae angen i chi ddod â cylch eich gyrfa i ben nawr mwyn symud mlaen fan hyn, Chi yn dylar gormod i y gyrfa neu swydd neu busnes beth bynnag chi'n neud ar y foment fan hyn. Dim bod fi'n gweud wrth dim un o chi am adael swydd na gadael gyrfa neu busnes, Ond triwch dod â pethau mewn i gydbwysedd fan hyn, a pidwch dylaru'r hen. Pidwch ofni newid pethau. Pidwch ofni symud mlaen. Mae angen i cylch i ddod i ben fan hyn, gyda cerdyn y byd fan hyn. Mwyn i chi ffindo'r cariadyn at rywbeth newydd, Pinne taw gyrfa neu busnes neu swydd yw hon, Mae'n amser i chi, fi'n credu bod rai o chi'n teimlo mach yn stel yn beth chi'n neud. Mae'n amser nawr i symud mlaen a falle gweld beth sy'n mynd i wneud fi dimlo mwy hapus, beth sy'n mynd i ddod ar elfen o chwaraesun mewn i mywyd i. Pa arfa neu busnes sy'n mynd i wneud fi dimlo llawn cariad at y gwaith, Dyna beth sy'n angen i chi edrych ar wythnos yma. Os chi'n edrych ar hwn fel arian, fi'n teimlo bod hwn fel arian un o'r bendecles dyn ni fynd yn peder y bendecle. Fi'n teimlo bod hwn i'n neud ar arian wythnos yma, so fi'n mynd i neud arian. Iechyd, odw, mae rhywbeth yn newid am eich iechyd chi. Chi'n edrych, chi wedi bod rai o chi yn cael trafferth gyda'ch iechyd meddwl yn ddiweddar, Mae angen i chi nawr ddechrau mynd yn fewnol i wella'ch hunan, Os oes angen i chi ffindo cymselydd, os oes angen i chi siarad â bobl, cerwch chi wneud yn yr wythnos yma. Achos bydd siarad am bethau, fi'n teimlo mae hwn yn neges i rywun, bydd siarad am bethau yn neud i bethau i weld lot mwy syml na beth i chi'n meddwl i nhw ar y foment, So, siaradwch ar rywun wythnos yma. Mae rhaid chi gadw balans yn eich bywyd a dim dylar pidwch dylar i'r feddylrwydd hyn sy'n falle dyla chi nôl fan hyn, Mae angen i chi symud ymlaen a byddwch chi gallu dod ar cylch yma. Byddwch chi gallu dod ar cylch yma o ddim teimlo yn gret yn eich iechyd meddwl i ben, a byddwch chi'n ffindo cariad at fywyd eto, wrth symud ymlaen. Neges lyflu fyna i rywun. Be fi'n mynd i wneud nawr i orffen y darlleniad, fi'n mynd i gymryd un cerdyn oracle jyst i orffen y darlleniad, i ni gael neges fan hyn. Llwn ni please gael neges ysbryd jyst i orffen y darlleniad yma.
A mae'r cerdyn yn dweud, mae'r gorffennol tu ôl i chi nawr, so mae'n dod i'r cylch y byd yma, okay? Mae'r gorffennol tu ôl i chi nawr, so pidwch ofni, falle bod chi'n teimlo tymed bach yn anghyfforddus ar y foment, okay? Achos smoch chi'n gwybod beth sy'n dod nesa, ond mae'r ysbryd yn gofyn i chi ddod â chi'n nôl i'r presennol fan hyn, okay? Mae breuddwydion chi a gweddion chi wedi cael eu clywed a mae ysbryd yn gweithio ar eich breuddwydion chi ar y foment. Waw, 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 neges lyflu fyna. So mae angen i chi ddod â cylch o rhywbeth i ben, okay? Mwyn bod rhywbeth arbennig yn dod mewn i chi, rhywbeth chi'n mynd i garu, gallai fe fo'n Cariad Newydd, neu gallai fe fod jyst yn swydd chi'n caru, gallai fe fo'n busnes chi'n caru, okay? Gallai fe fo'n iechyd le chi'n teimlo yn iach a just hapus, okay? Yn eich corff, yn eich iechyd meddwl, popeth fan hyn, okay? Ond mae rai chi ddod ar hen gylch i ben, ni wedi cael y neges yn lot yn ddiweddar, okay? Mae rai dod ar hen gylch i ben mwyn ar dechrau'r cylch newydd. Dyna'ch neges chi am wythnos yma. Os chi wedi joio fe, cofiwch rhoi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, a os chi wedi joio fe, gadewch chi wybod yn y negesion iso, dwlen i glywed wrtho chi. A os oes diddordeb gyda chi mewn darllenau personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. Tan tro nesaf, joiwch yr wythnos, dewch a cylch i ben, edrychwch mas am Cariad Newydd, y rai chi sy'n edrych am Cariad, okay, achos gallai nhw fod yn dod mewn i chi wythnos yma. Bydden nhw'n rwy'n chwaraeus, rwy'n lyflu yn dod mewn i chi fan hyn, okay? Joiwch yr wythnos baw a wela chi yn y darlleniad nesaf.